Acha, miya khio 16 October, Khakchang ADC village o IPFT roni joining program mi. Khe aro nangno chwng khlamo din khe fake aro surrender riyami, yak sungsa riyami, IPFT o joining khe riyami. Abo nini mungo khemi himo msa jora kok bai. Ani mungo khemo ang bagra se sirukya, khe ani mung list kheye aro o po beraye tongyo. Ni mung kma? Jonata Reang. Jonata Reang. Kma kma bekhe nang mung khroksukno khemi? Chwng aro thayama bagra siyamani list kheye tinamo se chini khrokba. Khrokdok, khrokdok kao. Abo pa bo borok pa tongpaio. Brang pho siyamani, nije bagra siyaman se mung soye tinaye aro MLA song phai tinaye se bo pho aini borok mothani borok IPFT o surrender rimi hiye brang aro o soisi tinao copy sami. Takhuk nini mung kma? Aini mung khe Jonata Reang. Jonata Reang. Para khe? North Subhas Nagar. North Subhas Nagar. Khakchang Subhas Nagar. Oh, Khakchang ADC village ni. Oh, khe tau nungno keha kau sungni ma khe, miya o je press meet o ni kau no twiye bangma viral wngha, abo wngha nai thangnai 16 tarik yo IPFT ni joining program o nungno aring mani mung swi swi ye joining riri ma bo bui de. Aini mama khe ano call khe ha. Aro MLA song phai phu o. Khe nini ang siya kho man chai mung khe mama khe soi ha, ni sao. Soi ha, soi khe ano call khe ha bo. Khe nini soi si ni khe ang, aini le soi si nang ya. Hi ha. Khe aini para o tei keha aini mung dima Jonata Reang tongo. Bini bwsa mung khe Pheji Mpha. Kintu ang phuo aro picture nukya mung moha se. Abo mung moha khe jang bo sodom pha mama bo dane labo aini mung. Aro khusi phi to, susi phi to hwnkhe aini mung de. Ye ang khe ha jokhon ni press meet yo ang nuha, o bole ang ya, bole ata se, Pheji Mpha ata se. Ye ang aro hwnkhe ang siya. Khe abo IPFT ni joining program o nini mung swi ma abo le nung ya? Abo pho, abo khe ang aro soi soi haba khe aini mung hiye ang khe chongye aro press meet o ang khe ha. Khe taule abo nung ya hin si ha khe de? Tau khe ang ya hin si ha na khe. Abo le spo hiyo? Abo khe Pheji Mpha bwsa mung khe, hingkhe aini mung dino Jonata no bung pho Reang no. Nini nang para khong ha da abo le? Para khong ha no. Nokho 1 kilometer rok pho chik chaliya. Oh. Khe abo miya o khe nung khe aboro nini mung soi soi mi hiye je kau samo khe abo le nung le kroi ha na. Akhe de? Aro le present le ang tongya kroi. Mung o le tongo hino khnao. Arpho aro picture o nukmo khe aini picture kroi khe o. Tei keha aini mung di khe ma picture no khe o bung hiye ang khe chongla. Oh, apo je IPFT ni joining program o mung tongma ni mung bai thangha Jonata Reang arpho abo khe nungya? Double mung tong. Mung double mi. Acha, asino, hambai. Chini Kanchanpur sub division o je Tipra Motha party wngye tang tongnai je leaders rok aswk din din sal sal Tipra Motha yok karwi IPFT ni separate state ni demand no hamyok ye phainai rok no naiye wngkha kwrwi ye, ebong chwng le party bai thangnai ha, akhe mo e brown saka o chwng kauphi sanai nao, ebong jonogon no kauphi saya khe ebong bibranto khiya khe chwng le tre songothon kwrak khe khaiye rajniti tangmani sujuk maya wng thangnai ha hiye uansukma bai brao wngya 18 tarik 10 mas 2021 sombar o keha press meet kheye chini saka o ma sa je IPFT rok lai thangnai 16 tarik 10 mas 2021 o Khakchang ADC village o 16 poribar hinkhe 53 voters brao surrender lami himole abole kauphi se, abole keha fake se, ari hin samono tini chwng party IPFT bai wngye kau maphi khlaimi se. Aro khe mo ang boro sani chwng bises khe chini party IPFT ni thingyo kunu fake kwrwi, kunu fake kwrwi, taknarok bo tini Dungur TV channel hinkhe Srangchati TV channel hinkhe tre tre YouTube channel twiyo tini chini press meet ni kokmano je nai tongnai rok, norok srai srai khe nuknai ebong lai thangnai o je chini surrender la thing yo, abo Jonota Reang yanaiha ang le aro le kwrwi, ari hiye bung wngya o je kau samo, bini khum dui phano tini kau nanai, chini bo press meet ni madhyam bai no. Hinkhe bini mung kwrwi apratoma no lasing yokmi, ebong lasing ye chini mung lasing ye surrender ri riyokmi ari samo, abo bung tini yo srai srai khe ma sakhlainai, ebong narok nungnai. Tauk sra hani bisingo. Akhe bo ye ang boro tre moha bishes khe sanchu. Brao chwngno se chwng basu bwk biman thaimano twi ye samung tang tongmano se fake hing ye jonogon no bul buja buji khe rini chu wngkhe. Asol fake spo samung tang tongo, abono mchini man bo pandao ang jonogon saka o sanchu. Fake samung tangnai le naidi hing ang keha evidence phunai. Lai thani 4 tarik 10 mas 2021 o Raima Valley hinma keha jaga. Aboro o Tipra Motha rok surrender lami. Surrender lami boma party yo karwi joma phainai khe 24 family. Aboro brao rimo khe bo 460 voter sing rio. Hinkhe jodio chwng fake hinma jinis no kau sa khe, bodi khinma rokno se chwng fake hin samaio. Otherwise chwng apratomani fake hin samaya. Hinkhe tre moha, iyani je press meet o chini saka o bishes khe samo. Emon kau samo naha je ang are khe naisoye, emon wngkha o afsus khe no ma tongha. Mami hinkhe apratomani fake hin samaya. Hinkhe tre moha, iyani je press meet o chini saka o bishes khe samo. Emon kau samo naha je ang are khe naisoye, emon wngkha o afsus khe no ma tongha. Mami hinkhe party chwng jeba party phano khelai, je jan hapma. Ada khe national party khenai to, ada khe regional party khenai to. Jan jani party ni ideology juda. Kintu aring phano nahimole jan jani ideology bai jan jani jonogon no brekhe yuk ri tinanai, brekhe subida rianai, ebong ta okroi tongmano brekhe biskango ti phainai, abo dikhe ma sploknai mani uddesho ebong lokhono twi se jan jan party khiyo ebong leaders wngya samung tong. Aring pho leaders rokni bising pho bono odhikar ebong bono kortobyo. Odhikar ni loge loge kortobyo tongnai nango. Mami khe fundamental right aring hiye keha songbidhano rima tong, hinkhe fundamental duties hiye keha rima pho tong. Abono pho chwng follow khenai nango. Bishes khe iyani press meet o keha chini honorable sub zonal ni chairman Sri Ronendra Reang bung je samo. Emon kau saha je chini 60 nong Bidhan Sabha Kendro ni MLA chini brom nang Sir Prem Kumar Reang no emon kau sami jahate hingsa jonot ni sara o tre moha pho kwrwi. Ebong saoka tei kau samani sara tre moha pho kwrwi. Hinkhe leaders wngwi samung tang tongnai rok saka o pho chwng bono sanchu. Nwng leader khe mani odhikar tong, odhikar tong no khiyo. Abo leader khe mani loge loge nini kortobyo pho tongo, ba nini duties pho tongo. Leader rok saka o man soman rinai chwng nango. Bong je kunu samung pho tang thu, Tipra Motha pho tang tongthu, IPFT pho tang tongthu, BJP pho tang tongthu, nini Congress pho tang tongthu, any political parties tang tongthu, aro bo leader rok saka o keha man soman tong. Jemon chwng nugo parliament rogo chini Sri, chini Rahul Gandhi, bong bai chini bortoman ni at present ni Prime Minister Sri Narendra Modi. Brao emon bata bati salai tong, debi sunglai tong, ari pho keha man soman riye se brao kau sao. Man soman sara o kunu kau saya. Akhe mo wngya o ang nai nukmi chini brom nang, chini Pranendra Reang, sub zonal ni chairman, MLA ni saka o emon ma hinai sangsle tola borok no kau samo dikhiye, emon tutso borok no kau samo dikhiye, abo dikhe kau samo hnami, akhe mo ebo dikhinma samung tangwi tongnai, ebong bo dikhinma respect jinis ma bo kwrwi khe leader songwi samung tang tongnai rok saka o ang aini party ni wngwi ba bektigoto ni ninda jano. Ar khe mo ya ang tre sanchu phio phoro o emon